ni radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu kinyarwanda no mu kirundi. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22. Mu Rwanda ho turi no kuri FM 104 n'ibice bitatu ya radiyo ijwi ry'Amerika. Badushakira kuri interineti namwe mudusanga kuri wayeshatu radiyo yacu voa.com. Ikaze mu makuru yo muri aka kanya, muri kumwe na Jeffrey Mutagoma na bagenzi banjye dufatanyije kuyabagezaho. Mu Burundi umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye arasaba abategetsi bo mu ishyaka rye CNDD-FDD guhagarika ibikorwa byo gutoteza abandi baturage batari muri iryo shyaka. Abarundi abenegihugu bakenye byinshi, barafise ubukene, indongozi rero mu babera amaso, akarenganya tukabavanure nako, tubavanure no gucisha ku buhomba abenegihugu. Perezida Ndayishimiye yabivugiye mu masengesho y'iminsi 3 yateguwe n'ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi CNDD-FDD mu murwa mukuru wa politiki Gitega. Mu Rwanda ho urukiko rw'ubujurire rwatangiye kuburanisha urubanza rwa Paul Rusesabagina na bagenzi be 20, naho muri Liberia imibyigano yahitanye abantu 29 mu kiliziya mu murwa mukuru Monrovia. Aya makuru n'ayandi twabateguriye ni mu kanya gato. Ikaze nanone mu makuru ku ijwi ry'Amerika. Tugiye guhera kwavugwa hirya no hino ku isi. Muri Liberia, Minisiteri y'itangazamakuru ivuga ko abantu bagwiriranye muri kiliziya, hapfa abantu 29 mu ijoro ryakeye mu murwa mukuru Monrovia. Eugene Mukankusi nibyo tubwira. Jala Whitton-Po wungirije minisitiri w'itangazamakuru yavuze ko iyo mpanuka yabaye ubwo abakristo bari mu bikorwa byo gusenga ijoro ryose mu gace ka Nyukuru mu nkengero za Monrovia. Gusa ntiyasobanuye icyatumye abantu bagwirirana. Yagize ati abaganga bavuze ko abantu 29 bapfuye kandi hari abari ku rutonde rw'abamerewe nabi. Yabivuze ahamagaye kuri radiyo ubwo yari ku bitaro biri hafi y'aho iyo mpanuka yabereye. Yakomeje agira ati uyu ni umunsi ubabaje ku gihugu. Ibiro bya Perezida George Weah byatangaje ko ajya gusura ahabereye iyo mpanuka uyu munsi mu masaha ya nyuma ya saa sita. Afrika irasaba ko inkingo z'imfashanyo zaba zishobora kubikwa neza amezi 3 kugeza kuri 6 mbere y'uko zirenze igihe. Nanone Eugene Mukankusi. Abayobozi bakuru bashinzwe ubuzima muri Afrika uyu munsi kuwa 4 basabye ko imfashanyo y'inkingo za COVID-19 igera mu bihugu zibasha kubikwa amezi 3 kugeza kuri 6, bityo ibihugu bikabasha gutegura uburyo zatangwa bikanabarinda kuzibona zashaje. John Kengasong, umuyobozi w'ibigo bya Afrika bishinzwe gucunga no gukumira indwara CDC, yavuze ko doze miliyoni 2.8 z'inkingo zarengeje igihe kuri uyu mugabane. Yasobanuye ko 10.4% by'abanyafrika aribo bakingiwe byuzuye. Mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru, Kengasong yagize ati reka mbivuge natuye, doze iyo ari yo yose y'urukingo irengeje igihe irambabaza kubera ko ubwo ari ubuzima bwashoboraga kurengerwa. Mu kindi kiganiro, umuyobozi w'ishami rya ONU ryita ku buzima muri Afrika Matshidiso Moeti yunze mu rya Kengasong. Moeti yagize ati ibihugu byinshi bigaragaza ko byifuza ko inkingo bafashishwa zabageraho zisigaje byibura amezi 3 cyangwa hejuru yayo. Yavuze ko ibihugu bimwe ubu birimo kwanga inkingo iyo bibona ko zisigaje ukwezi kumwe gusa cyangwa 2. Kengasong yongeyeho ko ubu icyo umugabane wa Afrika ukwiye kwibandaho muri uyu mwaka ari uburyo inkingo zigomba kuva ku bibuga by'indege aho zakiriwe zikagera aho zigomba gukoreshwa. Tujya muri Sudan, abacamanza n'abashinjacyaha bamaganye ibikorwa byo guhiga bigaragambya. Fidel Niyongabo. Imyigaragambyo yabaye kuva tariki 25 n'ukwezi kwa 10 yagiye ihura n'amasasu mazima n'ibyuka biryana mu maso. Abasivili 72 barapfuye, abandi barenga 2,000 barakomeretse. Mu itangazo ry'abacamanza 55 bagejeje ku rwego rw'ubutabera bavuze ko abayobozi ba gisirikari barenze ku masezerano mpuzamahanga kuva bakoze kudeta kuko bakoreye urugomo rushingiye ku rwango abigaragambyaga batagira kirengera. Basabye ko urugomo ruhagarara kandi amaperereza agakorwa. Mu rindi tangazo, abashinjacyaha barenga 100 bavuze ko bashobora guhagarika imirimo guhera kuri uyu wa 4, bashimangira ibyo basabye ko ingabo zishinzwe umutekano zihagarika urugomo no gukuraho itegeko ryo mu bihe bidasanzwe. Bagaragaje ko badashyigikiye iryo tegeko riherutse gushyirwaho riha ubudahangarwa n'ububasha bwaguye ingabo zishinzwe umutekano.
irindi tsinda ry'abashinjacyaha 48 ryahamagariye iperereza ku rugomo bivugwa ko rwakorewe abari mu myigaragambyo. Banasabye ko abashinjacyaha babasha gukurikira ibibera mu myigaragambyo. Abajijwe kugira icyo abivugaho, Nureddin Ahmed uri mu mwanya wa minisitiri w'itangazamakuru yagaragaje ko umuyobozi wa gisirikare Abdel Fattah al-Burhan yategetse ko hakorwa iperereza ku kishe abigaragambyaga 7 ku wa mbere kandi ko ryamaze gutangira. Twisegure ku banywanyi bumva ijwi ry'Amerika nk'uko mubyumvise, uwo ntabwo ari Fidel Niyongabo, ni mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Mukomeje kumva radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. wayishatu radiyo yacu voa.com, naho murahadusanga. Naho kuri Facebook na Twitter turi kuri @voa radiyo yacu. Mu kanya turajya mu makuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afurika. Mu biyaga bigari bya Afurika tuhere mu Burundi, aho ishyaka riri ku butegetsi CNDD-FDD ryateguye amasengesho y'iminsi 3 mu murwa mukuru wa politike Gitega. Perezida Evariste Ndayishimiye yaboneyeho gusaba abayobozi bo mu ishyaka rye guhagarika ibikorwa byo gutoteza abandi baturage bataririmo. Ni inkuru yateguwe n'umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika Eloge Willy Kaneza. Amasengesho arimo abategetsi batari bake n'abatambukanyi babo ku rwego rw'igihugu hamwe no ku mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Aha twovuga abarongoye inama nshingamateka na nkenguzamateka n'ibiro vyazo, umukuru wa sentare Ntahinyuzwa, umuhuza w'abarundi, umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD n'abashikiranganji ba leta y'u Burundi, icegera ca perezida hamwe n'umukuru w'igihugu bwiwe. Umukuru w'igihugu yashimye cyane umwumvikana avuga ko abarongoye bagezeko, asigura ko ari igikorwa c'Imana atakuboko k'umwana w'umuntu kurimwo. Kubw'ibiri mu Burundi nakatabonetse, nta namwe byakabonetse aho hari abantu bakoresheje ibigwanisho bahura bakagwana mu nda bafise ibyo bigwanisho nyene bakagira ikambi imwe bagacungira umutekano w'igihugu, umwe akemera akaryama uwundi ariko acunga umutekano akemera agasinzira. Ni ivy'Imana sahi wacu. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yinginze cyane indongozi kwirinda gutoranya ku butoni abanyagihugu no kubavangura bafatiye ku vyiyumviro vya politike. Abarundi abenegihugu bakenye vyinshi, barafise ubukene, indongozi rero mubabera amaso, akarenganya tukabavanure nako, tubavanure no gucisha ku buhomba abenegihugu. Abagira politike bagire politike, umwe wese kukarangamutima kiwe. Nta politike nimwe ibaho utagira ubuntu, utubaha mugenzawe, utamubungabunga mu buzima bwiwe. Iyo si politike. Na Musenyeri mukuru wa Diocese nkuru ya Gitega Simon Ntamwana yunga mu rya Perezida Ndayishimiye basanzwe ari abagenzi. Mu nkuka ya misa yuguruye iki gikorane kizosozerwa ku wa 6 w'indwi, yashimangiye ko gukumira abantu no mu itangwa ry'akazi bikwiye kuba umugani mu gihugu. Abategetsi batunganya amateraniro yo gusenga nimutubungabunge twese iyo tuva tukagera, kuko nta mwana n'ikinono, kandi mudakandamije canke ngo mwirengagiza abatari muri uyu mugambwe wanyu. Ivyo n'ukuri ndabibasaba, nimubanze rero mwemere ko Imana iri kumwe namwe by'ukuri, kandi ko ibona umutima w'umwe, niho muzotaha iwanyu mwungutse, mugiye kudukorera atabiturire murinze kutwaka, atagukumira abanaka, mu kugerageza gusangira ibibanza by'akazi na bose. Naho koba gake umugambi umwe uzananye igitsure wamuta Burundi mu manga. Imbere yo kuja kugurura kino gikorane, Perezida Ndayishimiye yari amaze iminsi agendera intara zitandukanye harimo na Gitega aturukamwo, aho yabonetse acinye umudiho w'ingoma. Abenshi baramushima ko akunda akaranga n'umuco. Mu ntara ya Kirundo mu buraruko naho yari amaze iminsi ari mu karuhuko n'umuryango wiwe, anatembera mu bwato mu biyaga bisangiwe amazi n'u Burundi n'u Rwanda. Mu ntango z'indwi yahavuye yerekeza mu Kayanza mu buraruko nyene, aho yagabishije abategetsi bakumira abanyagihugu bitwaje ubwoko. None kuba umukuru ukaba indongozi ugaca wita ko uri ubwoko, none wumva uri indongozi y'abandi y'ubwoko bwawe. Abandi bacabaho batagira indongozi. Izo ndongozi aho muzozibona zose zizana amacakubiri mu bana, ziyitirira ubwoko, muze muce mumbwira. Nta ndongozi tuzopfa twemereye yuko isubira kuri indongozi yitwaje ubwoko. Muze mumbwire ndabafashe ntazotunesha. Ndayishimiye nk'uko basubiriye Pierre Nkurunziza yabivuga, yasubiye kwemeza ko Imana ariyo yarinze Burundi ikiza ca COVID-19. Mu kwa 12 guheze honyene yavuze ko atabana 500 bagiye mu bitaro ku barenga 10,000 banduye. Namwe ndaba ivyegeranyo byo kw'isi yose kukiza
cy'umugera wa coronavirus. Mu Burundi bakavuga bati abicandagishije n'ubusa kwijana, mugabo abarundi ntitugeze duhagarika gukora, n'Imana yerekeye Rwanda. None dufise ikigaye kuri igihugu ca mbere gikenye kw'isi. Nararavye ingene cari cimonogoje muri uku kwezi kw'icumi na kabiri, ariko twararode mu bitaro n'abantu bashika 50 bagiye. Kubona igihugu cari gishitsemwo abantu barenga 10,000 banduye, ntihagira abaje mu bitaro kandi bagakira bose. Mu cegeranyo narose kwa Mungu tweze, none ko twasanze mu Burundi bwose atabantu 500 bari barwaye mu tweze, tuvuye ku bihumbi n'ibihumbagizi. Ibi vyose n'Imana irabikora. Mu Burundi kuva nyakwigendera Perezida Pierre Nkurunziza aja ku butegetsi mu 2005 hatunganywa amasengesho n'imiburiburi gatatu mu mwaka mu bihe vya Pasika na Noheli, hamwe no mu kwezi k'umunani ku giti cy'umukuru w'igihugu n'umuryango wiwe, hamwe rero n'ayandi yaba ku rwego rw'igihugu. N'umugambi uri ku butegetsi urayatunganya mu bihe bitandukanye, ariko wo buri wa kane urangiza ukwezi abagumyabanga ba CNDD-FDD babwirizwa kuja gusenga mu ngoro zawo mu gihugu cose. Eric Kabera Igitega ari mu rukurikirane rwa ya CNDD-FDD, umugambi uvuga ko bashize Imana imbere naho utabihuriza ko n'abawurega ko winyegeza inyuma y'ibisabisho mu guma amaso amakungu n'abarundi. Musenyeri mukuru Ntamwana yabwiye abari Igitega ko iri jambo ryo gushira Imana imbere rikomeye kandi babwirizwa kurigendera kuko ubushira imbere umuremyi atakibi kimuranga. Eroge Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Eloge Welikaneza, tugushimire. Ijwi rya Amerika ikuvane mu Burundi kujyane mu Rwanda. Urukiko rwisumbuye rwatangiye kuburanisha urubanza ubushinjacyaha buregamo Paul Rusesabagina na bagenzi be 20. Uyu munsi wa mbere w'urubanza wahariwe ubushinjacyaha busobanura zimwe mu ngingo zatumye bujurira. Assumpta Kaboyi yari mu rukiko. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko butemera inyito y'icyaha cyo gukora no kugira uruhare mu gikorwa cy'iterabwoba gikubiyemo ibyaha byarezwe Rusesabagina Paul, Nsabimana Callixte alias Sankara na Nizeyimana Marc. Ubushinjacyaha bwasobanuye ko umuyobozi aba yakoze igikorwa cy'iterabwoba iyo yatanze inkunga yashishikarije abandi gukora iterabwoba. Umushinjacyaha ati aba yakoze iterabwoba ryuzuye ntabwo aba yagize uruhare mu gikorwa cy'iterabwoba, bityo ubushinjacyaha busaba urukiko rw'ubujurire kuzahanisha Paul Rusesabagina Nsabimana Callixte Sankara icyaha cyo gukora ibikorwa by'iterabwoba. Nsabimana Callixte Sankara, umwe mu basabiwe n'ubushinjacyaha kuzahamwa n'icyaha cy'iterabwoba, yavuze ko atabimeranya n'ubushinjacyaha kuko buvuga ko agomba guhanwa nk'abasirikare bagiye ku irasaniro bakoze ibyaha. Sankara yagize ati uyu munsi ubushinjacyaha bwumva ko ngomba kubazwa ibyakozwe kuri tere n'abarwanyi ba FRN mu gihe Koloneli Gatabazi Joseph wari ushinzwe gutegura ibitero yajyanywe mu Tobo ngo asubizwe mu buzima busanzwe, none bumva ko ari igihe ukwiye kubibazwa nari muri Komoro, bakumva nge Sankara wari umuyobozi ngomba gufunga imyaka 25, niho mbonamo akarengane nyakubahwa Perezida. Ikindi cyaha ubushinjacyaha bwajuririye kuri Paul Rusesabagina na Nsabimana Callixte Sankara na bagenzi babo 10 harimo icyo kurema umutwe w'ingabo utemewe no gutera inkunga iterabwoba. Ubushinjacyaha bwavuze ko abagizwe abere ku cyaha cyo kurema umutwe w'ingabo zitemewe ari Rusesabagina Paul, Nsabimana Callixte alias Sankara na bagenzi babo 10. Ubushinjacyaha bugasaba ko abarimo Rusesabagina na Sankara bahamwa n'icyaha cyo kurema umutwe w'ingabo zitemewe, abandi 10 bagahamwa n'icyaha cyo kwinjira muri uwo mutwe w'ingabo. Ubujurire bw'ubushinjacyaha busabira kandi Rusesabagina gufungwa ubuzima bwe bwose nyuma yaho yari yakatiwe n'urukiko rukuru igifungo cy'imyaka 25. Ubushinjacyaha bumusabira gufungwa burundu bwagaragazaga ko bushingira ku bimenyetso birimo imvugo ze mu majwi n'amashusho ku mbuga nkoranyambaga. Ubushinjacyaha bukanavuga ko bunashingira ku buhamya bw'abakorewe ibyaha abaregwa hamwe nawe n'ibimenyetso byakuwe kuri telefone ze muri kompyuta ze byavuye mu Bubiligi bibonetse ku bufatanye n'ubushinjacyaha bw'Ububiligi. Naho Nsabimana Callixte Sankara we yakatiwe gufunga imyaka 20 ahamijwe ibyaha bifitanye isano n'ibikorwa by'iterabwoba byakozwe n'umutwe w'iterabwoba wa MRCD FRN. Kugeza ubiburanisha ry'uru rubanza rikomeje Rusesabagina atagaragara mu rukiko ndetse n'abamwunganira kuko mu kwezi kwa gatatu k'umwaka ushize aribwo yavuze ko atazagaruka mu rubanza kuko asanga nta butabera azabona. Aba bagabo 20 n'umugore umwe ibyaha baregwa bishingiye ku bitero byagabwe mu myaka y'ibihumbi 2018 n'ibihumbi 2019 mu nkengero z'ishyamba rya Nyungwe bikica abaturage abandi bagakomereka. Ibi bitero kandi byatwitse imodoka ndetse bisahura imitungo. Urukiko rw'ubujurire rwavuze ko ruzakomeza uru rubanza ku wa mbere w'icyumweru gitaha. Assumpta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.
urakoze Assumpta Kaboyi. Tukiri mu Rwanda nanone mu makuru y'ubutabera, urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwaburanishije urubanza rw'ubujurire ubushinjacyaha buburanamo n'umunyapolitike Abdul Rashid Hakuzimana. Arasaba gufungurwa by'agateganyo akaburana ari hanze, ubushinjacyaha bwo bukamusabira gukomeza gufungwa. Buramurega ibyaha byo guhakana no gupfobya jenoside no kubiba amacakubiri mu Banyarwanda. Ibyaha byose arabihakana. Eric Bagirubusa. Umunyapolitiki bwana Abdul Rashid Hakuzimana yageze ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ari mu mpuzankano y'iroza iranga abafungwa. Yari yambaye kandi inkweto z'umukara, amasogisi y'umukara n'agapfukamunwa k'umukara. Yarabohesheje amapingu ku maboko, abacungagereza bamurindishije imbunda. Mbere yo kwisobanura ku mpamvu z'ubujurire bwe, umunyapolitiki Hakuzimana yasabiye amahoro igihugu yongera ko yavuga ko gifite. Hakuzimana yatinze ku buryo afunzwemo. Yavuze ko afunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko kuko icyemezo cyamufunze by'agateganyo mu gihe cy'iminsi 30 cyarangiye. Yavuze ko akimara kujuririra icyemezo cy'umucamanza wa mbere, polisi yagombaga gutegereza ubujurire bwe aho guhita bamujyana muri gereza. Urukiko rwamwibukije ko polisi igira kasho itagira gereza. Yavuze ko aho afungiye muri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere mu nkengero z'umujyi wa Kigali ari habi ku buryo hatatuma ategura imyanzuro y'ubwiregure. Avuga ko afungiwe mu kato ka wenyine mu gipangu cy'abagore. Yabwiye urukiko ko afungiye ahantu yise mu kuzimu hakonja cyane kandi harimo na za kamera zigenzura ibyakoze byose. Yavuze ko gereza imusohora 2 ku munsi akota izuba. Kubw'uyu munyapolitiki akavuga ko gereza imukorera iyicarubozo ryo mu bitekerezo kandi atarahamwa n'ibyaha burana. Agasaba ko urukiko rwakwemeza ko bamufunga nk'abandi. Hakuzimana n'umwunganira mu mategeko Jean Felix Rudakemwa babwiye urukiko ko umucamanza wa mbere yaguye mu mutego w'ubushinjacyaha mu kumufunga by'agateganyo. Bavuze ko yashingiye ku bisobanuro byabwo gusa aho kumva impande zombi. Uregwa yavuze ko mu kumufatira icyemezo umucamanza yirengagije ingingo z'amategeko za ngombwa. Yasobanuye ko yamugejejeho ikirego cy'uko urwego rw'ubugenzacyaha rwamukoreye iyicarubozo akabyirengagiza. Hakuzimana yikomye ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha ko bwagiye buhindagura inyito z'ibyaha bumurega. Yasobanuye ko urwego rw'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha bamufashe bakamufunga batamuhaye umwanya wo kwisobanura ku byaha bamurega. Urukiko rwamubajije niba umucamanza wa mbere ataramuhaye uwo mwanya. Yasobanuye ko umucamanza wa mbere yagombaga kubanza kubahiriza imihango itarakurikije amategeko mu kumufunga. Maître Rudakemwa umwunganira nawe avuga ko afunzwe binyuranije n'amategeko, akavuga ko ihama ari uko ukekwaho ibyaha aburana yidegembya. Uyu munyamategeko aravuga ko nta mpamvu zikomeye zituma Hakuzimana afungwa mbere y'urubanza mu mizi. Asobanura ko kuva atarireguye mu nzego zamufunze ari icyuho gikomeye, agasabira uwo yunganira kumufungura by'agateganyo, urukiko rukazagira ibyo rumutegeka agomba kubahiriza. Ubushinjacyaha bwo buvuga ko nta kimenyetso kigaragaza ko Hakuzimana afunzwe binyuranije n'amategeko. Bubwira urukiko ko guhindagurika kw'inyito z'ibyaha biteganywa mu mategeko bitewe n'ibikorwa bigize ibyaha. Ubushinjacyaha buvuga ko nta wigeze avutsa Hakuzimana uburenganzira bwe bwo kwiregura. Bwabwiye urukiko ko kuva mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha yiyimye uburenganzira bwo kwiregura. Kuko bavuga ko afungiwe ahantu habi, bwabwiye urukiko ko atari we wenyine ufungiwe Mageragere ku buryo yabishingiraho avuga ko afunzwe nabi. Buravuga ko yagombye kuba atanga ikirego cy'ifungwa ritubahirije amategeko kigasuzumwa kwacyaho kubikomatanyiriza mu rubanza burana. Bwavuze ko nta kimenyetso na kimwe atanga ko yakorewe iyicarubozo uretse kubivuga mu rukiko gusa. Ubushinjacyaha bwasoje busaba ko icyemezo kimufunga by'agateganyo cyahama uko kiri akarindira urubanza mu mizi. Buravuga ko bugifite impungenge z'uko aramutse afunguwe by'agateganyo yabangamira iperereza bukiri kumukoraho. Umunyapolitiki bwana Abdul Rashid Hakuzimana ubushinjacyaha buramurega ibyaha 4: icyaha cyo guhakana jenoside yakorewe abatutsi, icyaha cyo gupfobya jenoside, icyaha cyo gukurura amacakubiri mu Banyarwanda n'icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha. Ibyaha byose arabihakana, bikomoka ku biganiro yagiye yacisha ku miyoboro itandukanye ya YouTube, irimo n'uwo yashinze awita Rashid TV. Si ubwa mbere Hakuzimana afungwa kuko yafunzweho imyaka 8 kuva mu mwaka wa 2007 kugera muri 2014. Yaregwaga ibyaha byo gushaka kuvutsa igihugu umudendezo, ariko bavuga ko yasohotse atamenyeshejwe icyo yarafungiwe. Aracyabwira inkiko ko yazize umushinga yari afite wo gushaka kunga perezida w'u Rwanda Paul Kagame n'uwo yasimbuye ku butegetsi bwana Pasteur Bizimungu. Ubujurire bwa Hakuzimana umucamanza azabufata icyemezo ku itariki ya 28 z'uku kwezi. Bagira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali. Mukomeje kumva radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC. Aya majwi arabageraho avuye muri studio ya 5. Ndi kumwe na Dieudonné Cyubahiro niwe urimo kumfasha kubagezaho
ibyo murimo mwumva. Reka noneho duha umwanya mugenzi wacu Eugenie Mukankusi mu kiganiro yagiranye n'umuhanzikazi w'umunyarwanda Madame Butera Jeanne Ingabire uzwi ku izina rya Butera Knowless ku bijyanye n'ubushobozi bw'abagore mu mwuga w'ubuhanzi n'inzitizi bahura nazo. Ubundi kuva kera ndaririmbaga, nakuze nibona ndirimba mu bana, mu rusengero. Kuririmba rero ni ibintu nakuriyemo, ariko noneho byaje kuba umwuga mu 2010 nibwo natangiye, mu mpera z'2010 2011, kuko nibuka ko natangiye nkiri muri segonderi ariko nenda kurangiza. Ubwo rero hari mu 2010 ndangiza narabaye umuhanzi. Nuko natangiye, ariko mbere yaho nabanje kuririmba mu makorale, mu tugurupe tw'abana nkiri mutoya, mu magurupe y'abegeye hejuru, ntangiye kuzamuka mu myaka, ariko iby'umwuga byo bitangira mu 2010. Ndumva bimazemo igihe. Niba waratangiye uririmba uri umwana, ni ukuvuga ko iyo ugiye gukora igitaramo nyine biba ari ibintu birenze. Igitaramo byo birumvikana, cyo ni ikindi, kuko kugira ngo umuhanzi aze gukora igitaramo ni ibintu bisaba imyiteguro ihambaye, haba mu kugitegura haba no kwitegura ubukwe. Ntabwo rero biba ari ibintu byoroshye. Nibaza ko atari ikintu wabyuka mu gitondo ngo ugiye gukora, bisaba kuba witeguye muri kote zose, mu mpande zose. Hanyuma se uyu mwuga mu buhanzi, tuvuge nk'amwe muba muririmba, uyu mwuga usaba iki muri make? Yenda turebye mu bubasha, mu bushobozi, mu mikoro, icyo ubona cyangombwa umuntu aba agomba kugira ngo abashe gutunganya neza umwuga w'ubuhanzi ni nk'iki? Uyu mwuga rero ni umwuga mu by'ukuri umuntu utawukora akeka ko woroshye, ariko ni umwe mu myuga ikomeye cyane. Hanyuma ni umwuga ukorwa ariko wasabye ko no mu mufuka biba bimeze neza, kuko kugira ngo ikintu cyose ugomba gukoramo bisaba amafaranga. Ntabwo niyo wakwandika indirimbo zingana iki ariko udafite ubushobozi ngo ubone uko ujya muri studio ukora amavideo, utegure amadumu, utegure ibitaramo nk'ibyo twavugaga, hatabayeho amafaranga biragora. Ariko ikintu cya mbere tutari twagera no ku bushobozi, ikintu cya mbere uno mwuga usaba umutima ushaka. Ushobora gutangira kuririmba, abantu bose barabikora. Ni abantu benshi cyane baba bari mu madushe bari koga bakaririmba, wicaye uri mu kazi gasanzwe ukaririmba, ariko no kuririmba by'umwuga ni ikindi. Kugira ngo rero ubikore bigere ku rwego bigomba kwitwa umwuga, biba byagusabye imbaraga nyinshi cyane, ariko izo mbaraga zibumbiye mu mutima ushaka. Uragora, habamo kwihangana, kuko hari ikintu kijya kigora, icyo maze kubona wenda kijya kigora benshi abantu baba bagitangira, abaririmbyi bagitangira. Iyo ubirebeye hanze uba ubona yuko nshobora kuba ndirimba neza, mfite ijwi ryiza, mfite indirimbo, byoroshye, ejo n'ejo bundi nzaba nageze hejuru iriya. Ariko hari ibintu byinshi cyane biri inyuma yo kugira ijwi ryiza no kugira amagambo yo kwandika, biba bikenewe cyangwa se bisabwa kugira ngo wuzuze package yo hiruzuye, ariko navuga. Rero ni umwuga usaba ibintu bitandukanye. Usaba umutima ushaka, usaba kwihangana mu buryo bwose, kuko ushobora gukora indirimbo 10 ugategereza ko zimenyekana, ukabona ziri gukunda, nko kuri 15 ugasanga nibyo bimenyekanye. Bisaba umutima wihangana, hanyuma bigasaba n'ubushobozi, amafaranga. Hari byinshi, ariko nk'uko bivuga umutima ushaka, kandi ngo ushaka arashobora. None hano ndi mu Rwanda, hano mu karere ka Gicumbi, dukunda indirimbo zawe. None nagira ngo nkubaze n'ikibazo. Yego. Ni nk'ihe nama wagira abahanzikazi bakizamuka? Ni nk'ihe wababwira bakwirinda kugira ngo bazagere ku rwego rushimishije? Inama nagira abahanzikazi bakizamuka, icya mbere ni ukudacika intege.
hanyuma no gukora cyane, ariko bagakora batekereza yuko mu guta icyo ukora icyo ari cyo cyose ni ikintu kizahoraho, ni ikintu ejo n'ejo bundi uzasiga. ni ukumenya ibyo bakora niba koko hari icyo bije guhindura muri sosiyete. Niko nibaza baririmba ibyo bihangano bikaba ari ikintu mu myaka simbizi 30 iri imbere, 20 iri imbere azumva akumva ateye ishema nuko icyo kintu yagikoze cyangwa se icyo gihangano yagishyize hanze. Hanyuma ubundi bagakora cyane nta kindi. Iyo ukoze cyane n'Imana iragushyigikira, inzira ushaka gucamo naho ushaka kugera bigakunda. Ikintu bakwirinda wenda urabona ko hari n'abahanzi baba bafite wenda nk'ibintu bajya bakora nk'ibintu bidashimishije, wenda nk'uko bajya mu biyobyabwenge no mu bindi ngeso. Ndasaba kubaza wenda n'izihe nama wabagira, n'ikintu bakwirinda, n'ibintu bakwirinda bibi bidakwiye kuba byaranga wenda nk'umuhanzikazi. Nibaza ko ari kiriya nabivuze mbere, ni uko umuhanzi uko byagenda kose igihangano gihoraho. Umuhanzi ashobora kugenda, ushobora kuva ku isi, ushobora guhura n'ibindi bibazo bituma udashobora gukomeza guhanga, ariko igihangano nyuma y'imyaka iyo ari yo yose kizahoraho. Ni ukumenya rero cyangwa se ni ukureba niba icyo gihangano kizahoraho, niba koko hari icyo cyamariye sosiyete cyangwa se umuryango mugari w'abacyumvise, niba hari icyo cyahinduyemo mu buryo bwiza, cyangwa se niba wenda hari abo cyayobeje. Kuko abahanzi bareberwaho cyane n'urubyiruko, kandi urubyiruko ruba rugifite ejo harehare cyane. Rero icyo umubiryemo nibaza ko kimugiraho ingaruka nziza bitewe n'icyo wamubwiye cyangwa se n'icyo wamuhaye, kikanamugiraho ingaruka mbi bitewe n'icyo wamuhaye. Nibaza ko inama nabagira ari ugutanga urugero rwiza, kuko abahanzi bareberwaho cyane n'urubyiruko ndetse n'abandi bantu bakuru muri rusange. Imyitwarire myiza bakaba intangarugero. Mbonye namubaza Knowless ngo ko ari umuhanzi akunze cyane, kuko jewe ndi Burundi ariko ndi Munyarwanda. Mbona kuje dukora indirimbo ziwe cyane cyane nk'abanyeshuri, ko ndibuka ajya kuririmba Icyahinda, ibyo ko yaba abyibuka niho niga. Yego ndabyibuka. Kora by'umuziki kabisa ibintu byaryoha. Mbere nashaka kubaza nkawe kuba umuhanzi nyine wa kera ukunzwe, n'ikintu ubona cy'akarusho cy'impanuro cyangwa uri ko urakora kugira ngo uteze imbere abakiri batoya nk'urubyiruko, tuba ari gufasha abatoya bawe. Uti nk'ikintu nyamukuru aribwo arakora kugira ngo abari munsi yiwe b'abana bafite nk'ingabirano, nk'ikintu yaba agerageza gukora kugira ngo abe yabafasha ni igiki? Mbese iyo gahunda yaba ifite? Ikintu nambwira ni uko imwe mu mishinga mfite numva nifuza gukora mu minsi iri imbere, ni kuba mu bahanzi batoya bakizamuka cyangwa se abafite impano babuze aho wenda binjirira cyangwa se babuze ubafasha. Nifuza ko nibura uzafata umuntu umwe cyangwa babiri mu gutangira, nanjye nkabafasha mu mizamukire yabo cyangwa se mu kuzamura impano yabo mu minsi iri imbere. Iyo ni plan mfite. Ikindi uretse n'ibyo noneho byo ku giti cyanjye, umuntu uwo ari we wese nsanze cyangwa se tubashije kuvugana, ubashije kunyaka inama uko byagenda, icyo yakora, nibaza ko hari benshi ngira inama cyangwa se hari benshi twagiye tuganira kandi bikaba byabagirira akamaro. Donc bakaba muri bimwe nababwiye hari ibyo bakoresheje bikabagirira akamaro, ariko ahanini icyo nifuza ni ukuzagira abahanzikazi by'umwihariko. Nifuza yuko nafata nk'abahanzikazi nkabafasha mu mizamukire yabo cyangwa se no mu guteza imbere impano yabo bakiri hasi. Nshuti mukomeje kudutega amatwi, amakuru twabagezagaho kuri uyu mugoroba n'aha tuyasoreje. Ndabashimiye mwese mwarimo yakurikiye, nshimiye n'abagenzi banjye bamfashije kuyategura.
Jodane Cyubahiro ari ku buhanga bw'ibyuma yagiranye ibiganiro naho kuri mikoro mwari kumwe na Jeffrey Mutagoma mukomeze kugira ibihe byiza.